Orin jaman pidan tundén pang nyak masuk, masuk sing nyak. Jaman jani nagih masuk sekolah sing maan. Malah liu, nah, jani ngasukang ané tidong-tidong. Akhirné peteng-peteng né masuk kanggoang, masuk keluar, masuk keluar. Akhirné kanggoang dadi deposito. Beling. Orin panak déngé jani takonin masuk deh. Sing masuk sekolah, Pak. Prestasi dia apa? Balih film. Film apa? Film lalapan. Mana kéngkén, mana yang mau timun tuh, Pak? Oh, ini gitu tuh. Film lalapan kok nih ada. Yang mau berpikir kan bumi ini jadi sing kanggo nu pican Betara timun manggo. Mulai jagung. Oh, yén jagung jelepang popcorn adan bilang. Yén manas, jadi bo mulai manas macelep nih. Yang berpikir manas manggo sekarang buah-buahan, ané terakhir durén pun. Wah, bisa robrak banyak latih. Makanya raga hidup di Pesta Kesenian Bali niki adalah sebuah momen yang luar biasa. Polih titiang bersama semeton saking Sanggar Canging Mas niki, paguyuban saking jagat Tabanan niki, spesialis hal malam hari niki kalau ngomongan masalah calonarang. Bumi Bali ini nak tenget seken. Jero orang maru, wih, Bali ini nak tenget sajan. Makanya yén raga hidup di Bali nak kéweh nyak tuh. Apakah selalu kita di Bali dituntut untuk berpikir menjadi orang baik atau orang buruk? Sing karuan. Amongkén jeluwung ben malaksana, matiné di rong telu munggah. Amongkén je jahat né tetep di matiné menék di rong telu. Sing ada di émper rong teluné ngoyong. Maka dia berpikir hidup di Bali, maka bapa pidan ngorin, yan, yan sengap cai Wayan, yén bé prada ci hidup di Bali, ingetang hidup anggon dingin sesana. Kéngkén je luhiré pidan, kéto tutang, kéngkén je panglingsiré pidan, kéto barengan. Ini hidup di Bali nih. Maka nak Bali nika nak stres. Tahu. Nak Bali nika nak waras, liu. Nak Bali nika nak butuh, seken. Tumpak wariga bubuh. Aturang di kayuné, kayu aja ngota. Kaki-kaki tiang mapangarah ini dija, bis film manggalungan mabuang ye, apa nged, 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 ketok, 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 bubuh né colékan. Memangnya kayu ngamah bubuh? Benehné kan rabuk, abu. Bubuh, abu. Soléh besik. Tumpak kandang, céléng, ajak ngurah-ngurah. Gitu, ajak céléng, abu, mémén tiangé tuh. Mémén tiangé jumah, rah, rah. Adi rah, rah, gitu, mémén. Adi rah, rah, nak céléng tuh. Nak ménak céléngé. Adi gitu, memunyi kan kadang-kadang, Gus, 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 gitu. Ménak tuh. Nak céléng tuh ménak koné. Gus, Gus, Gus. Bébék tuh koné ménak masih kek, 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 kek. Nah, kalau nak konyo iraga gini diajarkan iraga di Bali, kéngkén menghargai semua, menghargai semua yang ada di muka bumi adalah bagian dari hidup orang Bali yang beragama Hindu. Perhatikan tuh. Nah, kalau kita natap, ngotonin janian, ngotonin zaman jani kan lén. Zaman jani oton itu sudah mulai menurun. Menurun, ulang tahun meningkat. Happy birthday to you. Dadong tiangé jumah be cucuné ulang tahun prajani gegirangan. Ngap, ngap, liang dadong léjing. Dadong umur 80 maléjing, jit bicara bekecot. Nyaluk léjing, karena jitnya seksi, léjingnya lebih tuh. Gua mulai di belakang, lebek, lebek, lebek. Ngangon sandal popit sanglir. Sandal popit ané ji samas to. Melah sandal kén kulit bais. Sandal mulus, kulit bais keriput. Menék di warung McDonald to. Ngadéng-ngadéng isi dadong gigi palsu aja ngoto anggut-anggut bungut. Ayo, ayo, cucu tiup lilin, ya tiup lilin. Happy birthday to you. Kalau dia magending yang bangke nasi ini gitu. Lah penyakit sesek di lu magending tuh. Aja tiup lilin, tiup lilin. Ayo nak lilinné mupinan giginé makecot. Iraga mara kerat, aji tetelu misi, misi lilin, kue tadi giginé neken berdua. Akhirnya pesta ulang tahun buyar. Iraga di Bali tetep milu-milu. Sing dadi bukannya ngelarang, tapi diolah tuh milu-milu. Zaman jani nak zaman pemilu. Pemilu yang mana suud pemilihan gubernur, pemilihan DPR, suud pemilihan DPR, karena pemilihan bupati, milu-milu. Kayang di Bali ke tradisi milu-milu. Mangku lais kunyung. Bébék dadi mangku. Jul niki. Nah, kalau ada mangku kayangan tiga, ada mangku kayang, kayang jani sing mapilih. Ini nyata nih. Tiang udah di mangku, kupah kapah. Tiang mangku rematik. Nuju-nuju, nuju inget, nuju usap. Karena kadang-kadang di Bali niki kita dadi ngilangan di sidang ngilangan, tapi garis ingetan hidup di Bali itu sing dadi ngelawan garis. Yén pidan nanangné macan, panakné pasti macan. Yén leluhurné mangku, mani ia kal kena garis mangku. Makanya siapa yang memilih leluhur seorang pemangku, bersiap-siaplah Anda menjadi mangku entah kapan. Siap-siap doén. Yén sing nyak jemak gaéné tuh bisa bangkrut hidupé. Beliau kejadian sukses, profesor, doktor, insinyur, doktorandus. Wah, pangkat di belakangnya bunuh MM tuh, MPhil kanti ember. Metrek MM itu, wah, jek sukses ngelah perusahaan. Leluhurné mangku. Ah, magaé mangku. Yang lah timpal. Pak Yan Kaler dan Pak Yan. Di mangku, Pak Yan. Nah, sing, di mangku tuh rugi. Di bisnismen kan keren. Kena modalin, nyewa mangku. Aman, gitu ya. Sajan, lung tiban, suruh foto-foto, gelem. Bo ke rumah sakit, kija sing ngidang. Abo ke Singapura, sing seger-seger. Ané nyegerang apa Tirta? Nyak ngiring apa sing? Nyak ngiring apa sing? Gitu, bo balik hari Jumat. Nggih, mara ketis sing langsung sebangun. Makanya liu nak kejet-kejet ke Dusun Tirta bangun, contohnya apa? Nak kerauhan. Mun nak kerauhan apa ke rumah sakit mah apa ubat? Bang paracetamol bisa ngamuk di rumah sakit. Makanya obatnya besik Tirta. Ketis, ketis. Mabaos, mabaos, mbok pragat. Mabaos sama jadi. Kalau tiang berpikir hidupnya jadi, kéngkén cara iraga hidup di Bali, lan iraga nganggon sesana dan etika. Tapi contoh mangkin zamané zaman nyekah masal. Mangkin zamané, zamané masangih masal. Liu nak mau nyalah artikan konsep masangih dengan potong gigi itu sama. Lén itu. Adané masangih nak ngelanjingan pang mangan. Potong gigi ngetep giginé pang sing magigi. Kalau motong tuh. Gaji man 100, potong bin 50, udah man 50. Iya nih raga bos sakti dadi jelema Bali, getep bin bunguté, tadina ompong. Makanya liu nak di Bali cara macan ompong, yo aéng kuala sing ngidang memunyi. Adanya gedé satua. Nih, bojani. Makanya raga perlu. Sira madué oka, sira madué pianak ané kondén masangih tunas ring Ida Nak Lingsir, kén sangihé sangih lanyingang calingé pang aéng. Wah, aéng tuh jelék, boy jelék, muncak ngubuh rangda cuma. Sing rangda jangin breket dak bungutné. Jangin behel tuh. Ngujang iraga di Betara di Bali aéng barong rangda. Caling-caling ngono. Nama ceki kan alih caling. Sing ketu sing ngidang menang tuh. Alih caling, alih raja, alih kunci, alih Cina. Oh, punya alih tuh, bah, alih raga dini luar biasa. Nah, niki ampun tunas titiang dari semeton, titiang saking paguyuban Sanggar Canang Mas bersama Yayasan Taksu Bumi Bangsul, kéngkén iraga ngomongang taksu hidup di Bali. Senun iraga matuuh di Bali, yén seget ngomongang taksu nak Bali, kéngkén taksu nak Bali adalah menjaga warisan dan etika leluhur orang Bali. Tuh. Jadi nak soléh, nak Bali jani panakné ajané modern. Modern hidupné Amerika, nyatuang Amerika, nyatuang Australia, nyatuang Jepang, nyatuang Singapura, kuala nu masegeh. Oh, gua nggak ngerti. Ya lu aja, lu aja, lu aja. Gua nggak tahu, gua nggak tahu. Tapi minjem lah, masegeh, mungkin betul. Eh, lu kalau lu terima ya. Gua kasih lu itu putih kuning, bawang jahe. Lu mau pizza apa apa? Lu minta aja sama gua, nggak apa-apa. Sing ada gitu mana suga. Titiang pakulun paduka Betara sira sané malinggih diki. Mantra anak Bali paling alus.